No cab npom ntsaum liab tau nrau seb puas nrau cas na, nrau kiag hauv zos na. Yuav los txog tas no tsis tau li nrau hauv zos, nrau zaum no nkaus xwb. Ces seb puas yuav nrau cas, tus tom no kuj yuav loj thiab nchav zog. Pab xov kas no yeej siab dua thiab. Ces seb puas yuav nrau cas. Pab tau pab thiab. Seb puas yuav nrau cas. Nrau kiag no ntag. Ua, tig li cas yuav. Kuv nqe kiag tau pem ib kub kiag no lawm. Nrau kiag ib kub na. Lub zog tsis nyob, lub zog me na. Zog me na. Nrau kiag koj zaj no seb nrau cas. Kuv nqe kiag tus dub ib kub lawm thiab. Koj tsuag, nqe kiag kub ntxiv thiab. Ib kub ntxiv kiag thiab. Ua si liab, sib nrau. Kuv nqe tus tod peb me nyuam kub nij nrawg xwb thiab, tsis tau muaj tej raug tseem ceeb li cas. Nqa pas los thaiv rau pem. Ua yuav, me dhau zog tsis nyob lawm. Tsuag tsuag, cog kiag tag ntxiv thiab. Ua yuav ua cas. Ces seb nrau cas txuas ntxiv, ib khaub zog nqe nkaus no. Me quav zog thiab ces lub zog tsis nyob li. Soob zog lub zog tsis nqes. Rau kwv kiag kub no ntag. Quaj kiag no lawm. Quaj kiag no lawm. Quaj kiag kub loj tag ntag. Quaj kiag no lawm. Kwv zoo khuam nkaus no lawm. Saib nrau cas txuas ntxiv. Tsis plam li os. Koj pa phooj lawm. Kwv kiag kub khuam tau tas zog lawm. Tua kiag khuam tas zog lawm, tsis plam li. Muab tus pas los rub, muab tus pas los rub, tus pas los rub. Tus pas rub, tus pas rub. Ntes ob tug, ntes ob tug. Ntes ob tug. Khi kiag rau, khi kiag rau. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Tsis plam li. Tsis tau nrad pab li, kuv mus tsis laib kuv tawm pem no. Sab Sawv los ntxiv. Nej txav kom deb ntxiv. Tsuj xwb li no. Khov dhau. Dej khov dhau. Rub sawv daws sib pab rub no tau kom lawm na. Rub tau na. Nias tod, nias tod. Nyom, nyom lawm, nyom lawm. Muab tus no hlub tau, muab tus no tau no ces laib lawm. Nqa tus no tau sawv. Txhob ua siab nyom, nyom kuv muab cov no. Txhob, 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 txhob ces pa neeg ntshai lawm. Muab tus neb tsa tau yog laib lawm. Tau muaj yeej kiag mas no. Nrau tsis nco tiag tiag mas no. Tsis nco tiag tiag li lauj. Npaj no ces heev tiag tiag no. Kuj tau muaj yeej no. Tsis tau li, nej los zoo rau dua. Rau pab ntseg xwb. Cas tsis muaj neeg tuav. Tau muaj yeej kiag no. Zoo siab, zoo siab. Nrov paj dhoo lawm. Xyov thaij tau li cas sawv daws lam saib xwb. Tau muaj yeej kiag no kuj yog muab khuam khov dhau ces sib tw rub xwb na. Daim nyiaj lam zoo mas tso dua.